أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. جراین ریکا دین مبین جه حدیث رسول ما امین ترجمه ریاض الصالحین 305 نویسکار امام النووی ترجمه پروفسور دکتر عبدالعزیز خطیب کره ملا احمد ملا یوسف دیرشوی رحمه خودل مرین مو توابه. خوش برین عزیز در سامایاش بریاوه دا ام هاتیبی سر حدیثا 1838. هکه درس کیف هوش و درس مرابه رجامش هوا اوه هون ببی آبونه قنالا مایا یوتیوبه ببن آبونه و توصیل هر کسی بکن دا قنا هون جی ببی شریک خیرا علم خوده و حدیث پیغمبر خوده علیه الصلاة والسلام. اما دست حدیث خواه بکی دبیجو و عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال. دیساش ابو هریره ها نقل کردن خدا جرازی به اویجش پیغمبر خدا علیه الصلاة والسلام نقل کرد یکو گوتیا پیغمبر بین النفختین اربعون. نقبا هر دو پفکرنا هر دو سورهن اسرافیل معلومه اسرافیل ده نقلا پف دکه سورهه سورهه و یک جبو مرنا جميع مخلوقاتا یک جبو ساخبینا و احیابونا جميع مخلوقاتا. نقبا هر دو نفخ سورهه دا سورها اسرافیل دا اربعونه چلن چل. قالوا یا ابا هریره بجا ابو هریره پرسین گوتن یا ابا هریره اربعون یوما گو گلو چل چه دشته چل روش. قال ابیتو گوت انو. قالوا اربعون سنتن گوتن چل سال. قال ابیتو گوت گو انو بیشم. قالوا اربعون شهرا گوتن چل مه یعنی چل مهن. قال ابیتو گوت اس نابیجم انکو بیجم. و یبلا كل شيء من الإنسان إلا عجب ذنبه. پشتی مرنا انسانا حمی وجود و برزه شغینی مهرکا پشتا مهرکا دیفکه و مهرکا دیفکه و یعنی مهرکک پشتا مثلا دیفکه انسانا دا یعنی دیواهیا پشتا و دا مهرکک هیا ولی بچوک اشخینی و وجود و حمیه برزه او مهرک خارج او مهرک جدا چه دشته او مهرک جد بجا عجب الذنب فيه يركب الخلق سروه مهرکه انسان نیکو بن ساخت کرن نیکو بن انشا کرن وجود و به خلقاندش بو محشره. ثم ينزل الله من السماء ماء پشتینگه خودش آسیمان خودش جوهر دا آوکه بارانکه ببارینه. فینبیتون کما ینبت البقلو انسان حمیه چاوا دخل و دان و زرزوات و هشیناهی سیسکا خواه شطوفکه خواه هشین دبن انسان و مروف حمیه جوالی هشین ببن. یه وجود و به انشا کرن وجود و به خلقاندن جنووا. خوش کو برن عزیزش دست بکو و حدیث ام فهم دکی کو صحابی جگورا قفای خواه بر خواه ناپیونا چش پیغمبر خوده صح کربن چه ما ببیر وادا وید بیجن. پیغمبر خوده گوت که نقبا پفکرنا هر دو سوره اسرافیل دا چل وجا چل هیا. وجا ابو هریره بیروی نای کو پیغمبر خوده گوتی چل روش چل مه چل سال بیروی نای نزا بیجا انا بیجم انکو بیجم چونکو نل بیرو منم. متفق عليه. اف حديث بخاري ومسلم هركا نقل كرنا. حديث 1839 وعنه ديساش أبو هريرة هات نقل كرن قال قوتيا بينما النبي صلى الله عليه وسلم في مجلس يحدث القوم جاءه أعرابي. بينما النبي جارك پیغمبر خوده في مجلس المجلس كدابي نوفن صحابي خدابي يحدث القوم انسان رد پیویا نوف هن. Sehabiyên xwe de rûniştibî û ji xelkê re, ji însanan re dipeyiviya, we'z û nesîhet li wan dikir. Caehu e'rabiyun, hingê wê hingê re zelamê koçelê ereb, yanî bedewiyê ereb, koçelê ereba hat. Feqale mete saetu, got, ya Resûlê Xwedê qiyamet kengê ye? Ko kengê qiyamet e? Femada Resûlullahî sallallahu aleyh ve selleme yuhadîsû, Pêxemberê Xwedê dest ştexaliya xwe kir, yanî dewama ştexaliya xwe kir, ştexaliya xwe nebirî, cewaba wî neda. Feqale ba'dul qewmî semi'a ma qale fekerihe ma qal. Vêca hina şiwa sehabiya got, Pêxemberê Xwedê dengê wî seh kir, lê belê keyfa wî ji pirsa wî re nehatê. Ew pirsa bedewî wî koçelê ereba kirî, keyfa Pêxemberê Xwedê jê re nehatê, ji ber wî qasê cewaba wî neda. Weqale ba'duhum, hina jî hûlî got, bel lem yesma. Got, na, Pêxemberê Xwedê seh nekir, seh kiriya, yê cewaba wî dabiya. Heta îza qeda hedîsehu, heta Pêxemberê Xwedê ştexaliya xwe xilas kir, feqale, qale, Pêxemberê xwe pirsî, pirsî, eyne saîlu anis saetî, ka ew mirovê Pirsa roja qiyametê kirî, pirsa qiyametê kirî ku kengê qiyametê rabe, Qale ha ena ya Resûlallah. Got, Eve el vê deme ya Resûlê Xwedê. Got, El vê ewî wî yê kûçelê bedewî, kûçelê ereb, got, El vê deme ya Resûlê Xwedê, ve ez im. Qale, Îza duyi'atil emanetu fentazirîs sa'a. Got, Wextê ku îmnahî, yanî ewledarî, zi'o bî, Yanî ewledarî, ewledarî, îmnahî ji holê rabî, hingê bimîne hîviya qiyametê. Hingê qiyametê rabe. Qale keyfe îdaetuha, vêca wî yê koçelê bedewî got, Ya Resûlê Xwedê, çawa êmanet, îmnahî û ewledariyê çawa bê ziakirin, çawa ji holê rabe? Qale îza wussida el-emru îla xeyrî ehlihî, îla xeyrî ehlihî fentazirî sa'a, wextê ku êmanet, wezîfe, hatin hewalekirin bal kesên naehîl va, nelayîq, nebabet, wextê ku wezîfên muhîm teslîmî însanên nelayîqê wê wezîfê be, nebabetê wê be, wextê wezîfe dan kesê hûlî, hingê êmanet hat ziakirin, ewledarî nemal civakê de, hingê fentazirî sa'a, hingê bimîne hîvya qiyametê, qiyamet nêzîk e. Rawahul Buxarî, Ev hedîsa Îmamê Buxarî neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Belê, hedîsa 1440. Ve enhu, dîsa ji Ebû Hureyre hate neqilkirin, Xwedê jê razî be, enne Resûlallahî qal, dibêje Pêxemberê Xwedê hûlî got, Yusallûne lekum, enne Resûl qale, Yusallûne lekum fe în asabû felekum we în axtaû felekum we aleyhim. Pêxemberê xwe got çi? Yusallûne lekum. Yanî hin îmam, hin serok. Malî me berê seroka yanî reîsên dewletê, dewleta Îslamê pêşiya misilmanan nimêj jî dikirin. Got yusallûne lekum. Hin însanê pêşiya hewe nimêj bikine fe în asabû felekum. Heke rast pêşiya xwe bikine, nimêja xwe rast û durist gura usûl û adaba wê pey bînine, felekum we lehum. Hem ji bo hewe xêr e, ji bo hewe feyde ye, hem ji bo wa feyde ye. We în axta'û heke em jî xirabiyê bêxinê û xetayê bêxinê, spehî nimêj nekine, Em ji destmêja xwe spehî negirin, nimêja xwe erkanê spehî pey neynin, felekum we aley, felekum we aleyhim, hûn dîsa digihî xêra xwe, mesûliyet ji wa re ye. Mesûliyet ji wa re ye ew ê ku pêşiya hewe nimêj dikin. Yanî çi melayê mizgeftê be, çi reîsê dewletê dewletê be. Wextê ku pêşiya mirov pêşiya mirovê misilman nimêj kirin, yanî izna nimêjê dan wa, Pêşiya wê nimêj kirin, heke wezîfa xwe bi heqîn pey bînine û heq û hiqûqê nimêjê pey bînine, ji xwe feyde dikî wa jî digihî cemaeta we ku misilman in jî. Heke wezîfa xwe spehî pey neynin, hem welî zahîren nimêj bikin û û destmêja wê spehî pey neynin û erkanê wê, ferzê wê spehî pey neynin, hingê mesûl ew in, berpirsyar ew in û yên cemaet Digihîn sewaba xwe, digihîn xêra xwe. Rawahul Buxarî, Ev hedîsa Îmamê Buxarî neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Ve enhu radiyallahu anhu, hedîsa 1841 ê. Hedîsa 1841 ê, ve enhu radiyallahu anhu, dîsa ji Ebû Hureyre hate neqilkirin, Xwedê jê razî be. Kuntum xeyra ummetin uxricet linnasî. Belê kun hûrî got Ebû Hureyre Kuntum xeyra ummetin uxricet linnasî. Vêca ayeta Quranê xwend Ebû Hureyre Kuntum xeyra ummetin ev ayeta ya Quranê ye. Got hûn çêtirînê ummetoyî û Xwedê hûn derêxistkî ji bo feyda insana. Ey ummeta Muhammed hûn qençtirînê, xêrtirînê ummeta hemyoyî Xwedê hûn perwerde kirî derêxistkî ji bo feyda insana. Qale, Xeyrun nas linnas ye'tûne bihi bihim fis-selasilî fî e'naqihim heta yedxulûne yedxulû fil-îslam. Vêca çawa ummeta Muhammed bûye xêrtirê, qençtirê ummeta? Cîhad û mucadelê rêya Xwedê de dikin. Ji bo mudafaa dînê Xwedê, ji bo teblîgata dînê Xwedê mesaj û peyama Xwedê dikin û veca ji vê rêyê de şer bi hin kafir re dikin. Malî maxtê bûye şer, ji terafê misilmanan jî hin hêsîr dikevin û ji terafê wan ve jî yanî ji terafê kafira ve jî hin hêsîr dikevin, êxsîr dibin, dikevin destê misilmanan de. Veca misilman wa girê didin, malî me yê wa kelepçe kirin, yê anîn nav misilmanan de. Yê ne ser misilmanan bilav kirin, weke xizmetkara ser misilmanan bilav kirin. Veca malî me nerê hêsîrî anîn û bi qeyd û zincîr, qeyd û kelemçe anîn, lê belê wextê ku misilman dîtin û keyfa wan ji dînê îslamê re hatê, dînê îslamê nas kirin, yê misilman bîn, hin ji wan jî misilman bine, yê çûn cinetê. Vêca dibin sebebê welew kî bi darê zûrê jî be, Yanî malîma kesê bi dorê zûrê cebrî misilman nakin lê belê malîma wextê herb û şer çêbî ji her du terafa jî hêsîr dikevine. Muhtemel e hêsîr bikevine hin hêsîr bibine. Vêca ye'tûne bihim fi selasil fi e'naqihim bi zincîra destê we stoyê we de bi zincîra hin mirov tînine heta yedxulûne fil îslam heta daxilî îslamê dibin û diçin cinetê dibin ehlê cinetê. Rewahul Buxarî, yanî ne bi keyfa xwe tên lê belê bi keyfa xwe misilman bin. Ev jî yanî tiştek baş e yanî misilman dibin wesîla yanî cineta însanên de. Nexwe neko bijî kesê ku Allah misilman bibin tu mecbûrî misilman bî û ji we re dibin mînak û nimûneyek spehî, nimûneyek taze Û keyf xweş misilmano re tê û bijin wela ev îslam dînîk heq e, misilman dibin û dibin ehlê cinetê wey misilmano. Hezar û Hedîsa 1842 wê we enhu dîsa ji Ebû Hureyre hate neqilkirin eninnebiyî sallallahu aleyh weseleme qal ewî jî ji pêxemberê Xwedê neqil kiriye ku pêxember hûrî gotiye Ecîballahu ezze we celle min qewmin yedxulûnel cennete fîsselasilî Xwedê keyfa Xwedê ji hin mirov re tê Xwedê ji bo hin mirov keyfxweş dibe, razî dibe ku li nav zincîra de diçin cinetê, li nav zincîra de. Çawa? Yanî hatî hêsîrkirin, hatî qeyd û zincîrkirin û li herbê de û misilman ew teslîm girtîn û vêca misilman ji we re bûyî mînakek baş û exlaqê îslamê nîşanî wa dayîn û vêca bibin ehlê cinetê, keyfa Xwedê ji vê re tê. Ma'nahu, ma'na vê ev e, Yu'serûne ve yuqeyyedûne, hin mirov tên hêsîrkirin û tên qeyd û zincîrkirin, thumme yuslimûne, piştî hingê bi keyfa dilê xwe, bi îrada xwe, bi riza xwe misilman dibin, feyedxulûnel cennete, diçin cinnetê, dibin ehlê cinnetê. Ma'na vê ev e. Hedîsa 1843. Ve enhu ani'n-nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme qal, Dîsa ji Ebû Hureyre hate neqilkirin, ew jî ji Pêxemberê Xwedê neqil kiriye ku Pêxember hûlî gotiye, Ehebbul bîladî îlallahi mesacîduha, Cihê ji hemiya bêhtir Xwedê hejî bike mizgeft in. Cemî'ê metla'a, cemî'ê eraziya, cemî'ê ax û der û dara, dera ku Xwedê hejî bike Mesacîd wiha, Ew mizgeftên ser rûyê erdê ne. Xwedê ji hemî dera bê ji hemî dera bêhtir heş mizgefta dike. Cihê mizgefta yanî. Ve eb'adul bîladî îlallahi eswaquha ve ebğadu il bîladî îlallahi eswaquha. Vêca ew erdê, ew cihê ji hemiya bêhtir ji Xwedê dûr sûk in. Sûk in, çarşî ne, pazar in çimkî li wê dê cihê menfîetê ye, li wê dê cihê. Xwe hev xopandinê ye, wê dê cihê sondê vir re, wê dê cihê em bêjî ştaxwaliyê vir re, wê dê cilê cihê xopandina yê ku din e, bêje Xwedê heş derê hûrî nake. Wa ebgad wa ebgadul biladi ilallahi eswaquha enî dera ji hemiya bêhtir Xwedê hejî nekiş memleketa sûk û çarşî ne. Rewahu Muslim, ev hedîse Îmamê Muslim neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Belê, hedîsa 1844 ê. Ve an Selman el-Farisî radiyallahu anhu min qewlihi qal, Ji Selmanê Farisî Xwedê jê razî be hate neqilkirin, min qewlihi qal, ji teqaliya Pêxemberê Xwedê Selman Hulî gotiye, La tekûnenne în istata'te Ewwele men yedxulu sûqe, Heke ji te bê nebe yekemînê daxilî sûkê dibe. Yanî welê sibhê zû diçe dikana xwe vediye welê zû. Yanî welê û heke ji te bê tu we çênekî we çêneke. Wela axire men yexrucu minha, Nebe heke ji te bê nebe axirînê yanî dawiyê wî kesê wa kesên ku ji sûkê derdikeve. Yanî ji pîşa hemî kesê neçe sûkê û çarşê û pazarê û ji dûvahiya hemiya ji wê dê dernekeve. Heke ji te bê vê neke, feinneha me'reketu şeytan, çimku sûk û bazar cihê herba şeytên in. Şey, şeytan insana dixapînin tîda, Wê heçku me gava digotî cihê menfeetê ye, cihê ensxapandinê ye, cihê kulbê ye, hirsê ye û yanî qezenca helal û heram tekên hev tam cihê herba şeytanî ye. Şeytan insana re herbê dike wê sûkê de. We bîha yansubu rayetehu û beyraqa xwe li sûkê de dêtîne şeytan. Bêje werin bin sêhka beyraqa min, werin bin sêhka beyraqa min de insana dixapîne. Rewahu Muslim hakeza, vêca hûrîş Îmamê Muslim, Îmamê Muslim hûrî neqil kiriye. Ve rewa el-Berqanîyyu fî sehîhihî an Selman, vêca Berqanî navê alim ke li sehîha xwe de, kitêba xwe ya sehîh de ji Selmanê Farisî hûrî neqil kiriye, qal, Qale Resûlullahî sallallahu aleyhi ve selleme, Selmanê Farisî dibêje Pêxemberê Xwedê hûrî got, La tekun ewwele men yedxulu sûqe, nebe Yekemînê mirova ku daxilî sûkê bibe, wela axire men yexrucu minha, nebe dawiyê yanî yê axirînê mirova ku ji sûkê derdikeve, dikana xwe digire û ji sûkê derdikeve, fîha bada şeytanu we ferrex, çunkî şeytan li sûkê de sûk û çarşî û pazara de hêka xwe kiriye û li wê dê fehka xwe dertîne. Li wê dê insana dixapîne, wê dê Tezguhê xwe daniye û insana dixirîne dixapîne, vêca yanî ew qa ne talibê kirî firotinê be, ne talibê temam tucarê durust et-taciru saduqul emîn ew ê ku ew ticarê ew bazirganê ku rast be û emîn be, ewledar be, digel pêxembera ye, digel sidîqa ye, digel şehîda ye, digel saliha ye, yanî tiştê hûrî pa yanî ticareta durust tiştik baş e. Lê belê vêca hin însan hebe tam xwe dine wî îşê û vêca yanî carna şeytan we dixapîne jî vêca û ne welî bine. Xwişk û birayên delal bila vê de bisekine vîdyoya me dersa me dirêj bî heta derseke me ya de bimînin xêr û xweşiyê de.